Déwa Ratu. Kenapa ini, Kak? Kadi rasa kita membena. I Negari. Negari. Kecat bena masih Negari. Betul bicara sing tawang kasemaran. Kasemaran. Nah. Punapi wau? Kecat. Kecat bena masih Negari. Negari. Kita makelo-makelo yén kita mung sing temu apa? Nah. Gusti lengoh, wah, Gusti cai. Iya, iya, nak kita sing temu apa? Main, ya. Ampun, boleh. Apa kéné? Orang Negari. Apa? Bener konen mana? Beli, beli. Beli, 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 bahan tugas gitu lah, nih. Nih, udah naik sok sekal, itu nak bener aja. Tapi, Gusti, si unduk mémén, ya. Ih, ih. Wong kelo bener ngantos semayan, mé Negara. Kemudian, kami jadi si matur di Negari sampai gitu. Ih. Oh, boleh. Ada kan di pina, ada di uli, no. Ajak Negari mai. Kelakon, kendali selir. Wah, itu cang, mau jalan, cang, mau bonus. Kalau kan saya beli, beli. Gusti, raris deh. Kau sangat jadi. Tuan kira-kira kau. Ipun nyilih bareng, hari nyilih-nyilih apa? Mé Negara, napa bawi? Napa cilik? Ngil, ngil, ya. Mangkin niki aku, niki aku jawab. Jangan ipun beli malam. Cik. Yén saja kita buka munyi nasem. Né bejani, kelangga bener senjata. Kéngkén carané. Pang bakat bener jadi Negari. Aduh. Mangkin mriku, mangkin. Sing ada, sing ada. Ayo, dah dulu. Udah, berjalan, Mas. Alih, ya, Mas. Alih. Sing ada liangan kene dewek. Kadi rasa beli sebet sing mati. Apa mawinan keto? Yen pidan dagangane cenik. Ngadeg kopi ke botol. Ane mau belanja. Sik, dua, lo, lo, kan silang-silang. Jani lantas, oh. Dagangan suba gede. Ih, dewek ngelah langgar. Apa mungkin nyak sedeng masan mupu ditu di tegal Ida Gede Suaka. Wih. Jeung siapa ane dewek ngadepin apa belanja? Apa Ida dewek beli jani tuh? Ulun kesugihan. Kesugihan apa nih? Pedagang katelun kan ben lima idang beli. Salon ya masih. Nemuan ati. masih pianak, eh. Oh, ya. Sujanten, eh. Aduh, lain dagangan jangan lain, Cik. Nih, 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 nih. Pianak dewek, eh. Iya, negari. Anu ya, cekek, cekek, cekek. Nih, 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 kene cekek. Kengkenan pianak nih sing cekek. Tuh. Nih, anggone dewek, bunga dagang ane dewek. Sesing-sing nih ada mabanyak, jak makan. Buka teka meli kopi, kan. Teka lantas anak dewek lo negari. Weh, nambah kopi bener lumpur. Mati. Begitu lantas, kacang kulit dengan janda dewek. Weh. Isi urat dan beda lingkungan. Aduh. Kene men, sing kene kan bungkung kene pekelan. Men ati ada, kengken sing nang ben beli kene kene. Ih. Ih. Anak. Sing kanti lebih, sing kanti utang. Oh, wah. Biar itu. Nah. Nah. Nah, tuh. Ya, nah. Oke, tapi anak mémé dia kenyang-kenyang cara udah gitu ya, nah. Wéh, sing nawang mémé. Panak mémé nak pesen tang mémé. Pesen gitu. Bener. Pesen apa tuh? Pesen tresna. Pesen tresna. Ini emang pesen. Nah, tegalan panak mémé nak pesen. Ini orang aja, kan? Panak mémé nak pesen tresna. Tinggalan terjadi naik aduh, cek bunga-bunga panak mémé. Nih. Nyén, nak kéngkén, nyén nembang cening kebesar. Dia cak mati gitu, kenyang-kenyang ceningé. Biasané kenyang-kenyang gitu, ada pes gedé, ada kenyang-kenyang. Oh, bibi kantor, ini kan dari kantor, nih. Oh, bibi kantor, kéngkén. Oh, bibi kantor orang, saya, nih. Ini gede suami, udah ketemu, kan, saya. Ternyata jam 3 di Tegal. Aduh. Adita, nah. Oh, gitu ya. Mémé, mémé tuh rasanya biar nyanan bisa, terus di mana, begitu di mana, sayang, Iya, tuh, jebrek, jebrek, jebrek. Di Banten ya, Lé. Prihatin ya, Lé. Pribadi apa tuh? Rumah pribadi. Tanah pribadi. Bunga pribadi. Punya gelah pribadi. Tuh, bunga. Iya, terus juara nih kan tuh. Udah di jalan cening gitu, tresna, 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 tresna gitu. Sudah nih kéné, nyak sing nyak, cening nyak. Ao, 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 ao. Jangan sing nyak. Jangan, jangan masalah itu. Nah, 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 nah. Kéné jani. Dingeh mémé jani. Ida Gedé Suamba bakal jinahné. Dané Gusti Nyoman bakal jinahné. Kéwala cening pang selamat. Cara kedis dara né. Tawang cening kedis dara. Oh, ya di naga. Oh, ya. Oh, resep cening tuh. Ini jadi, nyén ya tak sama belanja. Jawat Ida Gedé Suamba. Jawat dané Gusti Nyoman Manusa. Ngelah cening ayin, pang liur bakat pipis né, gitu. Oh, gitu. Oh, gitu. Ini berarti pipis, kok lamas masan. Ini murah deh, Kak. Wow, kéto carané nak nuturin panak. Ah. Negaé pangala nyalipin paman. Ah, cocok, aduh, setuju, setuju. Oh, pang kéto, pang kéto. Cuman Nah, cocok, kena masih nyedot, masih. Masih nyedot, masih. Sing kéné, kéné. Aduh, nah, banget ya. Sing, oh. Aduh, kesian. Tuh, cerdas lemah gedé, mémé suba nyidang nuturin pianak cara kéto. Nang pindah-pindah aja lah. Cara jani yang menang, iraga ngalih pipis kéto. Seluruh tiang ngelah batis, ngelah lima. Seluruh kenceng tiang jani. Sedang yang membuat tuan. Miris tuan di dapur. Ada rasa 20, rasa pun, sedang yang membuat. Yén kéné cara mémé nuturin pianak. Boleh mémé ada yang gelah yang ada apa? Wis ada jegég. Terus ada ketuan mémé ada yang. Eh, Karo. Bebedik cai nuturin mémé nah. Mémé né nawang kéngkén idup pianak mémé né manukas. Demi sing nuturin kéto, adi rasa marung kecekup apa cainé. Bu. Bu, Negari. Lu suba yang minta di mémé liu né. Adi rasa di jani. Liu beli memunyi belah yang beli. Nah, sing tadi koné nuturin aku. Né, nak tuan bilang, kok ke jalan. Eh, Negara. Cai awak mendengar kuat-kuat, cai kan urusan. Cara-cara cai itu kan sugih benar, bang cai né. Jani ada timpal beli tuan, bang cai ngaku-ngaku mani, mayah, kuat mayah, betelun mayah. Ada jani apa sama ada? Tuh ada main cai sugih. Bang tahu. Yang itu bahasa ngidang, bang, dia nak. Nah, jadi dagangnya tahu tang. Kayaknya jadi dagangnya nak nutup jalan itu. Negari, negari, negari. Kita boleh cari rumah. Dagang, dagang malu, petang hari ni. Tuh, nagih beli dua itu. Dia cai sama makan pipis, ini sama makan pipis. Kan, Negari? Yén di kéné-kéné déwék sekadi rasa kukul kuyu. Ngulon, soalnya saya ada nak ningal. komplek. Jani wak muani, jani wak warung. Kan beda sebuah. Oh, bapak, sing ada nang rumah. Lah, mémé pipis. Kéto. Oh. Wah, beli nak buat lah, jani beli kan lo tahu Kang Iris sama lu ben wah ngasepon gitu, kan Iris. Kita mendalang dulu nak. Ini kan ada utang nih. Aduh. Ih, Ida Gedé Suaba. Tapi karya tiang Ida, ya, tapi aja nah. Ida Gedé Suaba, udah. Yo, berago aja sini. Yé, beli kantor aja beli bujana. Itu lu, Mila. Beli main kan lakar ngeblangkon. Ini lakar beli nasi. Ingatan, yén lawang, yén burukan. Malu nih, ingatan. Nggih. Ini apa lagi? Ya, tuak. Tuak. Nah, tuak isi. Ini pakai siang, ini pakai. Apa lagi? Mantis. Mantis, ah. Dan lurus saja. Mana itu panas? Panas, panas. Kamu tidur. Yé, beli anak. Udah lemah gedé, beli bebener nyu. Apa nih, semua udah main-main, dia malu ketawa, pengen kamu buka, gini. Bolong tadi, malu ketawa nasi, bolong, ada nasi. Nah, Woi, ya apa? Dia nambah sepit. Woi. Dia nambah sepit, kalau di sini. Yang namanya pet surut, ah. Kemudian main di pet surut. Surut, nih. Urut lagi sepit lagi. Boleh, kan? Yes, kan yang kalau kita mau goreng, apa sepit main? Wah, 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 wah. Weh. Iya, ada nih, mau main. Secara cewek gitu. Wah, kadang-kadang ini jak mau belum, kadang-kadang marasi. Lah, bisa-bisa dulu nih. urusan kopra malu ke Banyuwangi. Jadi keteh malu kuda beli belanja jangan bekerja. Wah, nika buah lolo sareng ajengane. Nah. Oke, nika pun nika wantah nem bangsik. Nem bangsik. Beli Mulyana kadang mau susuk, tuni beli ngambil dija. Susuk api. Ini kan beli ngambil aku wadah itu. Ampun gelas lu. Ampun gelas, sawah lah. Udah pikir sama tumas, kan yang ampun senang. Eh, masih banyak ini nih. Ya. Cek. Cek baru. Anu nih, bos ini gratis. Eh, woi, sing bang ini banyak, jadi mirip nih. Luung san pada dewasa raga belanja, baik. Ah, belum. Gue ditumbin oleh Mémé Negara yang ngaduk kan. Weh. Eh, ayo begitu mani Korea, dia nak mau belanja main. Nggih. Sing, tadi sing main, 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 mau belanja. Nggih, ya. Masih telu, ya. Lima. Ah. Bin mani. Lima, ya. Lima, ya. Patuh cara nganggo, pas yang menulis kan jadi itu di tembok nih. Eh, ayo begini nasib semua malu. Mau ada darah, makanya kalau kamu masih ngalih kapal ke Banyuwangi ada urusan bisnis kopra. Ke Banyuwangi malu. Oh, bentar, Pak. Nah. Eh, eh, mau nyaman. Oh, niki. Kalau malu itu, coba jalan itu kayak malu. Iya, iya, iya. Jago apa lu? Saya itu kuliah, lu sama kuliah, ya? Kita lah, dia punya jago pemukul, ya. Selesai. Nanti sing ngadon itu jam 10 di Tegalan. Sampun aku. Laku sungai saya kijang, sareng kantor jadi pasang. Pukul yang begitu. Di mana ini sampun, kijang. Jepang. Ah, apa nih kau ini ya? Zaman. Man. Siap. Beres. Yo. Dari mana terus ini? Apa baunya kita berangkat ke sini mau beli uang. Kita kali baru nak. Jang di bangkiang nagih ka tundun. Jang di tundun nagih ka kepala. Di suan kepala di ini tingkat. Suba makelo bena ngantosang semayan negara. Jeg ida mani abuan. Buah wani, buah sekapa. Artiné, artiné, artiné. Bén mani, bén buan, kain jali, sing ada apa. Buléléng sida apa? Apa ya? Sing nyak orang apa-apa. Muntung buan nulung nih. Kemudian kan yang ini negari sing ngatur apa di mana? Sang bui tu. Ini kadén mé negara sesai tu. Nampah céléng ini. Yén kanti sing ngatur mé negara, negari kabéh bener. Sing luung mé negara kal bui. Mangkin juk tiang tu, mumpung luung. Oh iya. Woi. Woi, adi anak ngiuk kencang. Tuh. Ampunang bang ngeras kénten tuh. Yang bagus aduh ini kumis. Iki tuh. Jang boya jalan aturan. Bang Gusti. Pianak di jalan negari mayus. Kiul. Sing bisa ngudiang. Bangun tengai-tengai, bangun tuh napi. Wah. Aduh. Ampun nengah, aduh. Ampun nengah. Mayus, iya nangé napi. Aduh, asiki.